Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma Tuhan. Gok las ni roha. Gok olopolop. Jala i do pangoluhon ni angka na porsea. Na porsea ni hata ni Debata. Na marnida hata ni Debata na sun denggan situtu. Didok di hata Indonesia bahwa firman Tuhan itu, Taurat Tuhan itu sempurna adanya. Sun do hinadenggan ni hata ni Debata di angka na porsea. Alai molo di angka na so porsea, ndang denggan hata ni Debata. Di angka na so porsea, ndang tingkos hata ni Debata. Di angka na so porsea, sai na hurang lobi do hata ni Debata, sada dison, sada disan. Tetapi bagi orang-orang yang percaya bahwa firman Tuhan itu sempurna, singkop situtu do hata ni Debata. Sun do hinadenggan ni patik ni Debata. Alani i hita ro tu bagas joro ni Debata di bagasan tingki on, songon angka anak ni Debata, dohot songon angka boru ni Debata, na marnida jala na mananda hinasingkop ni patik ni Debata. Hinauli ni hata ni Debata. Hinatabo ni hata ni Debata. Alana mansai uli do hata ni Debata. Mansai tabo do hata ni Debata. Jala mambahen ngolunta tung tiur. Didok di hata ni Psalmen di turpuk sadari on, ia hata ni Debata, patik ni Debata i, mansai uli ummuli sian sere palangki. Tetap do sere palangki, besi emas tua. Emas yang paling indah. Sere palangki. Molo adong hita na mamangke emas nuaeng, yang sudah melalui perapian, yang sudah dibakar, yang tinggal hanya keindahannya saja. Songon i ma sere palangki. Jala tumonggi sian situak ni loba. Nga dielek hamu situak ni loba? Ya, ya. Madu yang menetes dari sarang lebah. Jadi hata ni Debata i mansai uli situtu, jala mansai tonggi situtu. Ndang adong jolma na so manghalomohon situak ni loba. Tidak ada orang yang tidak menginginkan madu. Dan seperti itulah manisnya firman Tuhan. Dan seperti itulah indahnya firman Tuhan. Alani i, di tingki tabege nangkaningan hata ni Debata na hujahahon i, na sian Psalmen 19 i. Ingkon tubu do tu bagasan rohanta mandok, mauliate ma Tuhan. Ai mansai uli situtu do hatami. Jala mansai tabo, mansai tonggi, mambahen tigor parnidaan, mambahen las roha, mambahen sihar panaili, jala mambahen pita parsombaon tu Debata. Manogunogu hita di dalan na tiur, di dalan na denggan, di dalan na tigor. Ndang na marbengkok-bengkok, marlegot-legot. Molo hami sian Tarutung sahat tu Aek Mompang on, nangkaningan ndang binoto bena sadia godang ni belokan, kan? Belok tu kiri, belok tu kanan. Songon ulok parbelok ni dalan i, kan? Alai jumpang-jumpang dohot hamuna, mansai las roha. Huparohahon hami anggo dison tigor-tigor do parohahon ni jolma. Marasing do sian dalan Sumatera na marbelok-belok i, dalan provinsi na marbelok-belok i. Anggo dison tigor-tigor do roha ni jolma. Amin. Amin. Ai alana dison angka na burju do, angka parhaporseaon tu Tuhan i. Jala huida do i nang marhite tingting nangkaningan, termasuk ma tingting di parhepemon. Pilihan sada A, pilihan sada B, pilihan dua. Tu huria 45%, tu pusat sentralisasi 3% tahe? 55% tingkos-tingkos. Hamauliateon pe na songon i dibaen, pilihan taon pe songon i. Otik godang angka amang dohot inang, na ringkot tigor. Tingkos. Uli. Uli idaon, las roha paboa-boaon tu angka jolma na humaliang. Ia di HKBP Resort Aek Mompang, tingkos-tingkos do dibaen persentase ni pelean i. Angka hamauliateon i, pelean taon i, hepeng ni huria i, tigor-tigor, ndang songon parbelok-belok ni dalan i. Ari tigor. Jadi boi hubayangkon ni angka amang dohot inang, alana hamuna jotjot do mangaranap tu dolok, mamereng tu dolok, memandang ke bukit. Ai godang do so dolok kan? Dolok dohot ruma. Tabo do mian di inganan songon on. Cuaca pe mansai tiur, udara mansai segar, godang angka hau, godang angka binanga, aek na mansai tiur situtu. Molo parpsalmen mandok, sai mangaranapi do matangku dompak angka dolok. Jala songon goar ni minggu sadari on, Okuri. Sai mangaranapi do matangku dompak Jahowa. Mataku senantiasa memandang kepada Tuhan. Orang yang matanya memandang kepada Tuhan harus di dalam ketulusan, keikhlasan. Harus lurus, tidak bisa bengkok ke kiri atau ke kanan. Harus tulus, ndang boi parhaporseaon na dangol-dangol sisilon, na so haru las, na so ra hangalihi, alai na bulus situtu rohana. Ndang boi parhaporseaon bulung ni motung na mura diulushon tu hambirang manang tu siamun, alai na marsihohot ibana tu Jahowa.